dari geraknya mulai itu ya. Foto-fotonya. Di sini kita pertama kita pasang spring. Spring itu apa? Spring. Kalau di motor seperti pelatih bang. Dikunci dulu ya. Kencengin. Terus kita lurusin. Apanya yang dilurusin? Jarak ini sama ini kita harus lurus soalnya. Oh, jarak mana? Jarak ini sama spring ini harus lurus. Oh, yang mana spring? Jelas. Ini. Oh. Oke. Kok blurnya? Blur. Blur. Kamera blur. Kamera ya. Coba. Tak eta mah halus tah.